Da'yietv dauh. Da'nyeic dauh, mbuo nyei mueiz mienh heuc Lorh Wuonh Jiem. Yiem naaiv VBS tov mbuo mbaix ba'zangv bun da'yietv dauh, Zeuz Yunh Zou, mbuo nyei Fairfield naaiv mbaanc, Suisun naaiv mbaanc. Longx hnyouv jiex, ndau wuov Kei Njiec mbuo gauv mbuo bun ziangh hoc faaux daaih gorngv waac. Nyei mbuox se heuc Zeuz Yunh Zou, yiem Suisun laangz. Haaix maaih Meiv Njiec, ninh yiem San Fran. Da'yietv norm juov hlaax, 25, nyiemc futv hnoi, kuv hnoi kuv ziangh hoc, mienh sieqv lorz duqv buatc doic nyei daaih gorngv, ninh mbuo gorngv ziangh auv yaac hnamv nqox, nqox bun ninh hnamv auv yietc liuz taux daauh. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv jiex mingh, meih njiec aengx gorngv deix, tov laengz zingh camv-camv. Nauz wuov yaac gorngv jiex daaih, daaih dongh deix waac gorngv, mv baac laengz zingh mbuo yietc zuangx cing-jaa, dongh nyei yietc zuangx loz-bungh, caux jienv yietc zuangx nyei mbuo mbatv sen nyei mienh, gorx Yauh Zou mbuo i hmuangv, caux nyei domh nauz Ih Seng mbuo i hmuangv, ninh mbuo i bung dorn sieqv lomh nzoih gapv ziangh cing-jaa daaih. Mbuo ninh mbuo maaih maengc yietc zungv lorz duqv mienh, seng daaih dorng jienv jaa bun mbuo yietc zungv aengx jiex daaih. Laengz zingh taux mbuo yietc zuangx mienh camv. Tov laengz zingh ndau Guei Hin gorngv jiex mi'aqv oc. Mv baac yie leiz zanc jiem oc, fu'jueiv mbuox se wuov Bauv Fei oc, leiz Bauv Fei, yiem Fairfield oc. Mv baac ninh mbuo gorngv jiex mingh liuz nor, yie mv maaih hnyouv gorngv aqv. Mv baac yie cuotv daaih liuz aengx doqc dien mbuox, doqc deix mbuox daaih bun mbuo cuotv daaih gorngv waac buang dangh wuov norm yinh zong oc. Da'yietv dauh naaiv yie tov wuov Zeuz Yauh Fei oc, yiem Fitchburg daaih wuov. Tov mbuo tengx yie mbaix buoz bun dangh Zeuz Yauh Fei cuotv daaih gorngv waac buang dangh norm yinh zong oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh naaiv zanc jiem bie fai gorngv waac. Laengz zingh camv nyei. Louz ndau wuov naaiv gorngv mbuox taux mbuo yietc zungv m'jangc sieqv, dauh dauh tengx muangx. Yie se jangx gorngv nyei mbuox Yauh Fei naaic yiem Pittsburgh daaih. Ih hnoi se ndau wuov daaih hnamv mbuo gorngv nor, kuv hnoi, longx hnoi, maaih fing maaih zoux nyei hnoi. Da'yietv weic laaix naaiv Luc caux naaiv Liuz ninh mbuo i dauh nzueic faang hnangv zien ou zoh cen oc. Cen aac, naaiv mienh yaauv lauh naaic, hnyouv yaauv nyei, hnyouv tong nyei nimc oc. Ziqc mbo zong gengh zouv maanc ninh oc, gengh oc. Hnangv gorngv ih muangx zoux nyungc yaac horpc hnyouv, lomh nzoih zoux ziouv gouv jienv ganh nyei jaa-dorngx, maiv dungx zoux dorngc daaih bun mienh maaih dorngx gorngv. Ceix jienv jaa-dorngx benx zaangc horngh mienh gauh yaauc jiex. Hnangv gorngv ih muangx zoux nyungc yaac horpc hnyouv, muangx doic mbiouh mbiouh siou ndongc hnaangx nzauh douc, maaih ziangh hoc kouv. Hnangv gorngv ih muangx horpc hnyouv, yaac haih njienv hnyouv, dongh hnyouv maiv zuqc nzauh heix.